An hruai ṭhan i tuni an i ceu dawh te a kan phakter. Pinah hi bantuk in a biakinn thiang ah lam a kan hruaitu kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Hika hin thangṭhatnak kan vun thawk hlan te ah khan keimah nih thla ka vun cam lai. Hallelujah ka pa kan i lawm tuk hringhran. Ka pa zarhkhat chung kan umnak cio damnak ṭhawnnak na kan pek. Tuni zong ah hi bantuk in na biakinn thiang ah a phan kho ṭhanmi Bawipa na fale te na kan sitermi cungah ka pa na min kan in thangṭhat ko. Ka pa atu zong ah hlan nangmah kan in thangṭhat cang lai. Kan in thangṭhat tikah kan thinlung dihlak a thangṭhat khotu kan sinak hnga ding caah na thiang thlarau kan in sawm ko. Khamhtu Jesuh min thla cam ka pa le ka Pathian. Amen. Si ahcun kan pawngkam kan ummi kan hawile te kha Bawipa nih thluachuah in pe seh tiah kan vun ti ti ta hna lai. Amen. Si ahcun thangṭhatnak kha kan vun thawk cang ko lai i a diar khomi kan vun diar hna lai i kan thinlung dihlak tein amah thangṭhat ṭhan ding i kan sawm hna. A hmasa bik ah vancung member kan si timi hla tein thangṭhat hna lai. Van kan ram pahnih, Van kan ram pahnih, Thlarau hruaimi kan si. Abraham, Moses le van hawl kan mang cang lai. Minung nih ṭial chommi lei member si loin, cu Jesuh Khrih kan nunnak timi hla tein kan thinlung dihlak tein thangṭhat ṭhan kan sawm ṭhan hna. Ka sining vialte, ka sining vialte, a min thiang cu hlor. kho lo tu dawtnak timi tein donghnak bik kan thangṭhat hna lai. A ka ser ka i ni tiang a ka chung zungzal tu ei awk ding awk ni puan ṭha tlamtling thluachuah petu hi vawlei cung harsatnak chung i a ka bawm zungzal tu lamhruaitu le hupphengtu teinak thazaang petu amah kaltak in micheu nih rak ka tler hna hmanhseh Bawipa na dawtnak sung cu ka zaamtak kho lai lo. Aho nih dah, aho nih dah Khrih dawtnak he cu na kan ṭhen khawh lai? Thihnak nih maw siseh, nunnak nih maw siseh, ahohmanh nih ṭhen kho lai lo. Rai duhdawtnak a nunnak tiang pek in khamtu Bawi, lianhngannak sunparnak kan tak i, Misual mi keimah ka pawngah ṭhen kho lo duhdawtnak a nunnak tiang pek in khamtu Bawi, harnak le rawlṭamnak si hna seh, hremnak le tengnak siseh, ṭhen kho lo duhdawtnak. Hi vawlei cung, hi vawlei cung harsatnak chungin a ka bawm zungzaltu, lamhruaitu le hupphengtu, teinak thazaang petu, amah kaltak dingin micheu nih rak ka tler hna hmanhseh. Bawipa na dawtnak sung cu ka zaamtak kho lai lo. Aho nih dah Khrih dawtnak he cu na kan ṭhen khawh lai? Thihnak nih maw siseh, nunnak nih maw siseh, ahohmanh nih ṭhen kho lai lo. Ka ral duhdawtnak a nunnak tiang pek in kan pu Bawi, lianhngannak sunparnak ka tak i, misual mi keimah ka pawngah ṭhen kho lo duhdawtnak a nunnak tiang pek in kan pu Bawi, harnak le rawlṭamnak si hna seh, hremnak le tengnak siseh, ṭhen kho lo duhdawtnak. Aho nih dah, aho nih dah Khrih dawtnak he cu na kan ṭhen khawh lai? Thihnak nih maw siseh, nunnak nih maw siseh, ahohmanh nih ṭhen kho lai lo. Ka ral duhdawtnak a nunnak tiang pek in khamtu Bawi, lianhngannak sunparnak kan tak i, misual mi keimah ka pawngah ṭhen kho lo duhdawtnak a nunnak tiang pek in khamtu Bawi, harnak le rawlṭamnak si hna seh, hremnak le tengnak siseh, ṭhen kho lo duhdawtnak. Thangṭhattu kan dihlak Pathian thluachuah pe ko. seh. Amen. Hi bantukin caan ṭha caan sunglawi kan serpiaktu kan biakmi kan Pathian hmasa bik ah min thangṭhat si ko seh. Tuzan lei caan ah amah thangṭhat dingin a rak ra khomi zumtu zapi cungah le online i a kan hrawmmi zumtu zapi cungah kan Pathian thluachuahnak a thar i tlung ko seh. Tucaan cu Pathian kan thangṭhat biaknak kan vun pe hna lai i Baibal kan vun rel ta lai. Psalm number 100 relnak pakhat pahnih tiang. Vawlei mi vialte hna lunglawm in Bawipa cu thangṭhat u. Bawipa cu lunglawm tein bia u law, lunglawmnak hla he a hmai ah cun rak chuak u. Thla cam hna u sih. A kan dawtu kan biakmi kan Pathian, ka Pa, zarkhat chung kanmah kan duhher, kan tuah, kan ṭuan, kan kawlhawlnak, kan cawlcanghnak cio cungah dam le lawm in lam ṭha na kan hruai pinah tuzan zan lei caan zong nangmah thangṭhat dingin hi vialte minung na hmaika na kan chuahter ca kan lawm in na min kan thangṭhat. Maw Bawipa kan Pathian, praise and worship hruainak in na hla in kan thangṭhatnak zongah na Thiang Thlarau na kan telpimi kan hmu ca kan i lawm. Atu zong Bawipa kan caan kan pe lai, a tang rimi kan caan hla in siseh, bia in siseh, thlacamnak in siseh, kan program pakhat hnu pakhat kan hmang tikah na Thiang Thlarau thiang in Bawipa rak kan telpi hram rih law, cuticun zumtu vialte kan ca kan damnak a si, kan zumnak a fek chinnak a si, cu kan Khrihfabu ca zong a damnak a si khawhnak ding ca kan hmang lai ding program vialte Bawipa Thlarau thiang rak kan telpi ko sawh tiah kan caan kan nunnak dihlak cung sang i khamtu Jesuh min thla ka cam kan biakmi kan Pathian. Tuchan cu kan bulletin he aa thlenmi um lo caah khan kan bulletin ning ka van kal hna lai i cun keimah kha thawhlawm khol lai le thawngṭha chim lai tu ah kha ka van dir ṭhan te lai. Tu cu kan zapi in dir buin hlasannak can si lai i Pu Thawng Mang nih a kan hruai lai i Khrihfa labu 122 kha kan sak hna lai. Thank you. pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianhngannak le upatnak kha zungzal na cungah um ko seh. Amen. Relnak. Relnak 32. Hi cawnpiaknak hi cawnpiak chin hna law nan zulh awk a si ti hna. Na kum a no ruangah ahohmanh nih in zawmhtaih hna hlah seh. Mi zapi kha ka rat hlan tiang Cathiang kha rak relpiak lengmang hna. Phung kha rak chim lengmang hna law rak cawnpiak lengmang hna. Na ṭhannak kha mi vialte nih an hmuh nakhnga cu thil cu ralring te le teima tein tuah lengmang ko hna. Cun nangmah naa khamh hleiah na bia a theimi kha na khamh khawh hna nakhnga hi thil hi ngol loin tuah lengmang ko hna. Cuticun nan lung kha in ṭhawnter hna sehlaw kan Bawipa Jesuh cu a mi vialte hna he a rat tikah Bawipa kan Pathian hmaiah mitling le mithiang nan si lai. Daihnak a kan petu Pathian nih cun amah ta in ser hna sehlaw nan sining pi in nan thlarau, nan nunnak le nan pum he kan Bawipa Jesuh rat ni ah cun palhnak um loin in chia ko hna seh. Bawipa nan sunparnak kan copiak ko seh. Hna lai. Hihi philh hlah u, thlaici tlawmte a tumi nih cun theipar tlawmte an zun tawn. Tampi a tumi nih cun tampi an zun tawn. Cucaah nanmah le nan lungthin nan i thleh ning cio khan rak tho u. Nan thaw tikah i ngaihchih bu le hnekchom buin si hlah seh, lunglawm tein a thomi kha Pathian nih a dawt hna. Tuchan cu kan chaw in Pathian kan thangṭhatnak caan si lai. Tuisun caan ah amah sunlawih thangṭhat thei ding i damnak caan ah in petu Pathian min hmaisa bik ah thangṭhat in um seh. Pathian sunlawinak ah Bawipa kumkhua in nang na ṭha timi hla thawn thangṭhatnak rak nei ding. Bawipa. lam in certu van arsi thlapi cun Pathian i in ret sak e sun zan ei le in tirawl hrangah theirang hna hring phunkim in pe leitlun nun lawng si lo kumkhua nunnak tiang Fapa neihsun te Jesuh Khrih cu kan hrang in pe. Lungawi ai puang in Bawipa thangṭhat, ka thlarau in Bawipa thangṭhat ko seh. Leitlun mi hmuah hrangah na ṭha. Bawipa duhdawtnak ṭangnem sungin siang thil hman in in ṭhen theitu an um ding maw? Leitlun mi hmuah hrangah na ṭha. Bawipa kumkhua in nang na ṭha. Kan nun khualtlawng bang vakvai lai caan ah dawtu unau rual ṭha in pe. Duhdawtnak thu ṭha nundan in zir i ruahsannak thar thawn kan nun lam tluan in lungawiter lamzin dang pial in sual khua chim sung i ningṭi thinkhur ka um caan ah in kan hnen ra ti Sultamnak in pe ka Bawi Jesuh i ngaichia maw? Lungawi ai puang in Bawipa thangṭhat, ka thlarau in Bawipa thangṭhat ko seh. Leitlun mi hmuah hrangah na ṭha. Bawipa duhdawtnak ṭangnem sungin siang thil hman in in ṭhen theitu an um ding maw? Leitlun mi kip hrangah na ṭha. Bawipa kumkhua in nang na ṭha. Ka thlarau in Bawipa thangṭhat ko seh. Leitlun mi hmuah hrangah na ṭha. Bawipa duhdawtnak ṭangnem sungin siang thil hman in in ṭhen theitu an um ding maw? Leitlun mi hmuah hrangah na ṭha. Bawipa kumkhua in nang na ṭha. Sunlawinak Bawipa in co seh. Kan chung Pathian sinah kan lai. Dawtnak le vengnak he a khatmi kan biakmi Pathian Bawipa na cungah tampi lawmhnak kan nei. Na fale muka pa kan rianṭuannak le sianginn kainak cio ah zarhkhat chung lam nan kan hruai i hika hmun ah nangmah thangṭhat in dam lawm kan phak khawh ṭhan caan mi kan thangṭhat kan lawm. Cu lawng si lo Pathian Bawipa nangmah nih thluachuahnak kan pekmi chung in chawva tlawm tein na sin kan rak put. Nang kan cohlan piak hram ko. Pechantu na fale pakhat cio nunnak rianṭuan law hmailei hi nak in pechan khotu na fale an si khawh nakhnga a thar in thluachuahnak kan pek piak ko. Kan nunnak kan sining le kan caan vialte na sin ap ṭhan bu in Khamtu Bawipa Jesuh min in thla kan cam Pathian. Amen. Tulio khualit he khuasat he tuzan lei ah Bawipa thangṭhat ding in a rak chuak khomi zumtu nu le pa u le nam nan dihlak cungah tampi lunglawmhnak kan nei. Bawipa tu nih thluachuah in pe ṭhan ko hna seh. Tuzan lei kan thawngthanh ding cu tawite lawng si lai. Hawi thar belte kan nei le kan si hna lai lo. Hmaizarh khi zarhteni khi nubu training um lai caah nu ka si ko a timi le an tlangtar ah Khrihfabu ah nu le nu le ṭuanvo ti si le nu ka si ko timi paohpaoh mah ka te hin kan biakinn ah zinglei pahra in zanlei pali tiang training um lai caah a kan cawnpiak duh dingmi cu Reverend Dr. Thawng Hrang Zel le Reverend Dr. Thla Kham an si lai. Fa ka nei a timi zong nan fale te kha mah khan rak put khawh an si ko. A kan umpiaktu kha a kan chiahpiak ti zong khan tuzing ah nubu president nih a kan ti. Ho paoh tel khawh i zuam hna sih. Zing breakfast ai men lomi zong kha changreu te a thli tein kan kan piak hna lai le chuncaw zong kan rin hna lai, zanriah zong kan rin hna lai ti an ti. Tiah kan zate tel khawh i zuam hna usih. Hmaizarh kha Bible Sunday a si lai caah caan thiahmi tete le phone an in chawnhmi caan hmanpiak ding tete siseh, Bible rel ding tete siseh, an in chawnhpiakmi tete hna tlamtlinnak hong kan zuampiak law kan zatein mah kha Bawipa thangṭhatnak ah tel khawh i zuam ṭhan hna usih. Tu cu kan Khrihfabu ah voikhatnak a rak i pum khomi kan um ahcun zaangfah tein hmai ah na kan chuahpiaknak in Bawi Khrih min kan in sawm hna. Zaangfah tein Sia Thawng nih donnak hong kan tuahpiak selaw donnak laksawng kan tinco hnu ah mah le mah theihternak na kan peh neih piak na i. အားလုံးပဲအာမင်္ဂလာပါပေါ့နော်ပထမအဆုံးဒီနေ့ဒီချိန်နာရီကိုပြင်ဆင်ပေးတဲ့ဖခင်ရဲ့ကျေးဇူးတော်ကိုချီးမွမ်းပါတယ်အာကျမနာမည်ကတော့ခိုင်တီတာမျိုးလို့ခေါ်တယ်ဒါပေမဲ့ခိုင်ခိုင်လို့ခေါ်လို့ရပါတယ်ကျမကအခုကိုရီးယားကိုရောက်တာ3ရက်လောက်ပဲရှိသေးရပေါ့နော်ကျမကလေးမျိုးကနေလာတာဖြစ်တယ်ကျမကအာအယောပေါ့နော်ပြောရမယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ကျမရဲ့အဖေကဗုဒ္ဓဘာသာဖြစ်တယ်ကျမရဲ့အမေကခရစ်ယာန်ပေါ့နော်ချင်းဖြစ်တယ်ပေါ့နော်ချင်းမှာကျမတို့ကစံထံလူမျိုးဖြစ်တယ်အာပြီးတော့ကျမကကလေးမျိုးဇိုင်အောင်ဘပ်တစ်ချက်ကနေလာတာဖြစ်ပါတယ်အားလုံးနဲ့တွေ့ဆုံရတာဝမ်းသာပါတယ် Keimah ka min cu Jenny si, Thekte khua in rami ka si. Pum dih ah zaangfah tein Chin Hau ah rawl dum ṭinak na kan neihpinak lai zong upatnak he kan in sawm hna. Kan thawngthanh khawhmi cu mah vial sel seh law hmaizarh cawn i thum ni kan caan hmanmi cu bulletin ah kanmah tein caan neitu tete kha rak i zoh cio hna u tiah khan zaangfah kan nawl hna. Tampi lunglawmhnak kan nei. Lunglawmhnak te kan hun chim ta lai thla kan cam hlan ah tuchun ni thawngṭha a kan chimtu ding siasang cungah hin kan i lawm. Hika ah kan hawi ṭha, hika kan pastor, hika um ṭhingmi a si caah khan tampi chim hau loin kan ruat. Hika ah rian herh ah a rak ra tami khi a si. Tlawmpal ah khin thladih lei ah a kir ṭhan ding kha a si. Hika um chungah Bawipa nih kilveng lamhruai hram ko selaw ti kha hun chim kan duhmi a si. Hika a rat caan te ah a phak zarh zong kha caan hun hman ding kan ti. Tlawmpal tete kan meeting he khan a hun i tong caan kha tawi deuh seh kan ti. Zarhkhatnak te bantuk Bawipa zanriah kan hun hmang i ka sia herhmi paohpaoh kha chim le ruah kan duh hna ti caah khan zeitindah caan a sau khawhnak zarh a si lai ti kha kanmah nih kan zohpiakmi kha a si i tuzarh hi cu na duh chung ṭhua ko ti kha kan timi a si caah khan tuzarh theng te hi ziah kan pastor te nih hin a phak zarh le vei zong hi caan an pek hnga lo ti kha nan ruah kho men. Kanmah Khrihfabu lei le amah hnatla tein tuzarh hi kan khanmi a si ti te kha lunglawmhnak hun chim kan duhmi a si. Caan sunglawi a kan hmanpiak caah siasang cungah kan i lawm. Tuchun ah hika hmun ah re a theimi music ringawn tumnak in a lam phun kip in re a kan theihpiaktu nan dih cungah nan dihlak cungah kan i lawm. Zarhfa te Bawipa caah ka ti khawh tawk te ka damnak ka thiamnak ka fimnak vialte Khrihfabu ca Bawipa ca tiah caan nan kan hmanpiaknak cungah kan i lawm tuk ti kha lunglawmhnak hun chim ta kan duhmi a si. Kan chim khawh lomi, kan hrelhmi a tampi ko lai. Sihmanhsehlaw a ruahzia kan thiam hram u ti te kha zaangfah nawl kan duh hna. Nan dihlak cungah kan i lawm. Pathian sinah thla kan cam lai. Kan nunnak ngeitu kan bia kan Pathian, Bawipa CMC na fale na kan dawt na kan zaangfah. Zarhkhat chung kan nunnak ah nangmah nih na kan ven. Ni a lin tuk i Bawipa Korea ram chungah minung tampi a zaw a fakmi an um, sizung an phan. Bawipa thihlonak hi a linh ruangah Bawipa minung an um. Cu chung zongah Bawipa kannih hi a ṭhawng hleimi kan si lo. Bawipa na hmaika ah dam aa hlawh tukmi kan si lo. Nangmah nih na kan zaangfah ruangah cu vialte Bawipa tei khawhnak na kan pek i kan phak bal lomi na thawh ṭhan ni sunglawi caan sunglawi chungah CMC chungkhar Bawipa hika hmun na kan pumh ṭhan. Na sinah lunglawmh chimnak, na sinah thlaza camnak, raithawinak caan na kan pek caah na cungah kan i lawm tuk hringhran ko. Bawipa Pathian, na hmaika kan rat tikah kan sining vialte na kehram ah kan chiah. Kan retheih kan thabatnak kha Bawipa nangmah nih na hngalh. Na sin i Bawipa damnak hmuhmi le na sinah thluachuahnak a tingcomi na kehram ah kan ratpi i kan i lawmhnak vialte zong Bawipa nangmah tu nih kan cohlan piak hram law kan tincomi vialte hi zei dirhmun si hmanh u si law zawtfahnak zong in si ko seh, damlonak le lunglawmhnak zong siseh law kan tincomi kan cung i a tlungmi vialte hi na kehram kan phaknak caah Bawipa cang dih ko seh tiah na sinah thla kan cam. Bawipa Pathian, ngakchia bik in upa bik tiang tuchun caan ah na hmaika a phanmi vialte kan thinlung kan nunnak vialte kan purhdap hram law Bawipa sual palhnak in a khatmi chambaunak in a khatmi kha nangmah nih na kan ngaihthiam na kan zaangfah i Bawipa tuchun caan ah nangmah kan in thangṭhatnak caan tawite chungah nangmah he naih tein hawikomhnak a ngei khomi kan sinak hnga zong na sinah bawmh hal in thlaza kan cam. Bawipa hika hmun ah kan rat lio ah kan sinah aa tel kho lomi a zaw a fakmi hna caah na sinah bawmh hal in thlaza kan cam. Sizung ah a ummi Pu Ram Hmun Sang siseh, Pi Elizabeth siseh, Ruth Biak Tin Mawi a ṭapa Thailand i ummi si hna seh, atu lio ah hin Bawipa cuticun sizung ah an um lio caan a si. Zawtfah ruangah Bawipa sizung ah sekhan ah aa thlopbulmi hna kan hawile an um, kan fale an um. Bawipa Pathian, nangmah nih na kan hngalh dihmi a si. Temtuarnak le harsatnak chungah zeitindah Pathian nih damnak a ka pek lai tiah na sinah nitin te zan tin tein Bawipa nangmah lei hoih in thlaza a cammi kan si kha nangmah tu nih Bawipa kan zaangfah hram law damnak tling a hmumi kan si nakhnga cu damnak kan hmuh tik zong cu Bawipa nih nunnak chansaunak a ka pekmi damnak a ka pekmi vialte tiah na hmaika a kan kuntertu a si nakhnga zong na sinah thla kan cam. Bawipa Pathian, cucucun thonginn ah ummi fapa zong Bawipa damnak kan pekpiak hram ko sawh. Bawipa kannih nih lenglei in bawmh thiam khawhmi kan sinak nih Bawipa a tlinh lo. Sihmanhsehlaw nangmah sinah bochannak he thlaza kan cam kan zaangfah hram ko sawh. Caan rau lo ah kan sinah Bawipa a chuah khawh nakhnga ṭuanvo ngeitu thinlung nunnak zong Bawipa nang nui phuang hram ko tiah na sinah thla kan cam. Bawipa cuticun nau a pawimi kan hawile hna zong nangmah nih damnak kan pekpiak hram ko sawh. Nitinte an i zohkhenhnak ah ti le rawl an ei an dinnak ah sibawi te nih an zohkhenhnak vialte chung zongah Bawipa thluachuahnak kan pekpiak hram ko. Bawipa Pathian muihmai kan hmuh tikah Bawipa kut ke tlamtling tein pum tlamtling tein a holh thiammi, a lung a fimmi, Bawipa nangmah nih thluachuahnak tingco hna sehlaw, vawlei ah hitihin fim hna sehlaw, ṭhangcho hna thluachuah hmu hna sehlaw tiah na kan zaangfahmi Khrihfabu na fale kan sinak hnga zong na sinah bawmh hal in thlaza kan cam. Sianginn a kaimi na fale ngakchia bik in upa bik tiang nangmah nih fimthiamnak kan zaangfah hram ko sawh, ngandamnak kan zaangfah hram ko sawh. Sianginn ah kan herhmi, kan ṭhutdirnak ah kan herhmi vialte zong Bawipa chambau in kan chia sawh hin hlah. Nihin ah thinlung rethei thaba mi minung tampi kan um. Nangmah nih hi vialte chung zongah teinak hlawhtlinnak kan zaangfah hram law kan tinco tikah ka thiam ruangah, ka fim ruangah, ka sianginn a ṭhat ruangah tiah minung lei in porhlawt ruamkainak si in loin nangmah nih zaangfahmi a si kha, nangmah nih na kan onh ruangah awnnak teinak kan hmuh khawhmi a si kha na sunparnak na lianngannak a langhtertu kan si nakhnga na sinah thla kan cam. Nihin ah rian a ṭuanmi vialte na fale hna zong nangmah nih na. na kan ven ruangah atu caan tiang zongah harnak lakah retheihnak lakah teitu dirhmun ah na kan chiah caah na cungah kan i lawm. A zum a har siseh, khawndennak phun zakip siseh, tlaihkhihnak phun zakip chung zongin siseh, nilin thlensa lakah kan pum kan taksa nih celh lo tiangin tuarinnak chung zongin nangmah nih na kan khamh na kan ven caah na cungah kan i lawm. Bawipa kan damnak hi kanmah le kan ihnak hmun te ah zan tinte ni tinte kha Bawipa nangmah nih na ka ven caah kaa lawm tiah lunglawmhnak a chim khomi Khrihfabu na fale kan siter hram ko. Kan tincomi vialte hi na sunparnak le lianngannak ca si hram ko seh. Kan mission rianṭuannak zong Bawipa nangmah nih thluachuahnak pe hram ko. Kan siate an chungkhar siseh, Bawipa Pathian thlaza an camnak, thawngṭha an chimnak, ca an chimnak, an i timhtuahnak vialte chung zongah nangmah nih thluachuahnak pe hram ko tiah na sinah thla kan cam. Theipar ṭha a kan zuntertu nangmah si hram ko tiah na sinah thla kan cam. Kan biakinn kong zongah Bawipa a kan hruaitu hna nih he tiah Bawipa an i zuam. Minung lei zuamnak tampi Bawipa i herh ko sihmanhsehlaw nangmah nih na kan zaangfah lawngah suingun chawva siseh hmun le hma siseh Bawipa kan co hnga dingmi thluachuahnak a si. Cu vialte chung zongah Bawipa nangmah nih ani le caan Bawipa caan rau lo tein cu chungah Bawipa na thluachuah a tingcomi Khrihfabu kan siter hram ko te na sinah thla kan cam. Bawipa nihin ah biakinn a kan hlantu Guangjin Khrihfabu cung zongah kan i lawm. Cinau a kan hlantu cung zongah kan i lawm. Hi an kan dawtnak vialte zawnruahnak an kan ngeihmi cungah Bawipa kannih nih kan tuahpiak khawhmi a um lo. Nangmah nih na rian an ṭuannak ah thluachuahnak pe in an nun hmang hram ko hna tiah na sinah thla kan cam. Bawipa Pathian a ra laimi zarhteni zongah nubu program in Bawipa training tuah kan i tim. A kan cawnpiaktu kan siate zong an hmurka an thinlung an nunnak hmang hram ko sawh. Bawipa Pathian minung lei timhtuahnak a si. Sihmanhsehlaw nangmah nih thlua na chuah si ahcun khi ni khat te khi kan caah Bawipa kan chungkhar ah nangmah kan in hngal kan in zumhnak ah kan ṭuanvo vialte Bawipa zungzal in a hmun dingmi na bia a can khawh nakhnga zong nangmah tu nih thluachuahnak kan pek piak hram ko ti na sinah thla kan cam. Hruaitu upa vialte hna, OC upa si hna seh, EC upa si hna seh, fellowship le committee rianṭuantu hruaitu upa vialte hna, nangmah nih Bawipa thluachuahnak kan pek piak hram ko sawh. Na rianṭuan hi zeitluk in dah a har. Bawipa nitin tein zarhtin tein an ṭuan ko sihmanhsehlaw Khrihfabu nih kan i lawm tinak nakin Bawipa Pathian an lung duh loin chimrel caan Bawipa a um ko sihmanhsehlaw lungsaunak kan pek piak hram ko sawh. Anmah le an ṭuan caan te ah hin Khrihfabu hi na hmaika ah Bawipa taksa thinlung thlarau damnak he Bawipa nangmah an thangṭhat khomi Khrihfabu kan si nakhnga an nun hi nangmah tu nih hmang hna law thluachuahnak pe hram ko. Kan Khrihfabu caah caan an pek i mitku fen caan an pekmi vialte suingun sawva an sunghmi vialte kha Bawipa Pathian an chungkhar ah an hrinsormi fanu fapa cungah siseh Bawipa anmah na rian an ṭuan thawngin chungkhar vialte hna hrinnu sorpa vialte hna thluachuah vanluhnak an tinconak ah nangmah tu nih run siter hram ko sawh tiah na sinah thla kan cam. Kanmah he aa pehtlaimi kan u kan nau hmunkip kakip a ummi vialte hna zong Bawipa nangmah tu nih lam kan hruai hram ko sawh. Vawlei a si caah khoika hmun paoh hi Bawipa Pathian harnak a tong khomi retheihnak lakah um a ṭhumi kan si. Nangmah vennak lawnglawng hi kan himnak a si. Bawipa nangmah tu nih zaang kan fah hram ko sawh. Nitin te Bawipa nikhat kan dih khawhmi, thlakhat kan liam khawhmi vialte kha nangmah dawtnak a si kha hngal bu tein Bawipa Pathian zei dirhmun phan hmanh u kan nunnak kan thaw a dih ni tiang na hmaika ah zumhtlak tein a nungmi na nawl a ngaimi kan si nakhnga vawlei cungah nun hnawhchan Bawipa dam hnawhchan a ngeimi na fale kan si nakhnga zong na sinah bawmhal in thlaza kan cam. A ra laimi Bawipa CMC kan i tinmi khem zong Bawipa kan neih cuahmah cang. Kan siapa zong Bawipa nangmah tu nih thluachuahnak pe hram ko. Kan sinah ngandam lunglawm tein Bawipa a phak i kan i timhtuah bantuk tein Pathian nih amah hmangin hmurka nunnak hmangin Bawipa kan Khrihfabu thlarau ah Bawipa ka sersiammi kan si nakhnga zong na sinah thla kan cam. Hi vialte tlam a tlin khawhnak ding caah kan dihlak tein Bawipa khi ni le caan te ah nangmah na bia a thei ngai khomi rianṭuannak ah thinlung hmunkhat tein rian a ṭuanṭi khomi kan si nakhnga zong na sinah bawmhal in thlaza kan cam. Tuchun caan ah Bawipa caan rau lo na bia kan theih laimi zong Fapa hmurka thinlung nunnak hmang hram ko sawh. Kan caah na kan thlahpiakmi kan caah Bawipa na bia a si nakhnga nangmah nih thluachuahnak pe hram ko sawh. Bawipa Pathian Khrihfabu na kan dawt na kan zaangfahnak cungah kan i lawm. Vawlei harsatnak chung zongin Caan hmaan tein hi biakinn thiang te ah nangmah hmaika a kun khomi na kan siternak cungah kan i lawm tuk hringhran ko. Hmailei zongah Bawipa hi bantuk dirhmun kan phak peng khawh nakhnga zaang kan fah hram ko sawh. Kan nunnak kan caan kan sining vialte na kut cung chanh ṭhan buin Khamtu Jesuh min thla kan cam kan Pathian. Tuzan lei kan cang caan hmannak cu pakhat hnu pakhat hnu kan van hmang kho kan i lawm. Tuzan lei keimah tlamtling lo ruangah siarem lonak te zong um kho. A theizia tu rak ka thiam u law keimah tlam chambau ruang tu kha si ti khan van chim ta ka duh. Tuzan cu tuzan lei pel lo tein kan caan thiahmi zapi in hmang piak kho caah kan i lawm tuk ti kha van chim ka duh. Tuzan cu thawngṭha chimtu siasang kan sawmnak can si lai i thawngṭha chimtu siasang le a bawmtu oh, sorry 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 oh, tuzan cu solo saknak si lai solo sak ti ah khan siasang nih khan thawngṭha chimnak kha van pe te lai ti kha van chim ka duh. Keimah ruangah si rua. Tuchan cu a tlamtlin lonak tete um ruangah tuchan cu kan zapi in thawngṭha chimtu le a bawmtu Thiang Thlarau sawmnak ding caah kan zapi zapei bek bawi sawm hna usih. Tuzan lei Pathian bia i hrawm kho dingin le Pathian bia thazaang laṭi kho dingin caanṭha sunglawi a kan serpiaktu kan biakmi kan Pathian hmasabik ah min thiang thangṭhat si ko seh. Tuzan lei hi bantukin caan sunglawi taktak ka von hmuh ve caah hlei in hika ah kan pastor te pulpit committee ṭuanvo ngeitu upa te si hna seh, hika ah a rak chuak khomi zumtu nu le pa, u le nau, mino nan zapi te cung zongah lunglawmhnak tampi ka ngei timi kha lunglawmhnak bia hmasabik ah hun chim ka duhmi a si. I ka min Kawlram ka va tlun khan kaa thleng i cu ka min kaa thlenmi cu zeidah si ti si si ahcun Ruth Par pa ti ka si cang timi te kha thawng von in thanh hna kan duhmi hna a si i thla na kan campiaknak thawngin Pathian nih Kum hnih chung Kawlram ka va tlunnak le ka va ṭhutdirnak ah a ka umpi, a ka humhim, lam a ka hruai i kum hnih hnu ah nan sinah dam tein ka von phan kho ṭhan i a hlei in nan zapi tein nan rak i dawh deuh hna, nan rak i style deuh hna, dam tein kan von hmuh khawh ṭhan hna caah lunglawmhnak tampi ka ngei timi kha lunglawmhnak bia von chim ka duhmi a si. I asinatein ka von rat tikah hin a cheukhat nih cun hmuh a ka duh sasai ti lomi ton a ka duh sasai ti lomi theih a ka duh sasai ti lomi zong hi nan um pa ti kan von hmuh hna tikah hin khatlei ah cun ka lung a ṭha pah lo i cucu zeidang ruangah a si lo i vai zei kan ti lai minung phung a si ko i minung phung a si ruang a si ko timi te zong kha von chim ka duhmi a si. I pali tiang kan i pumh hi a si i nazi pakhat bak te caan ka ngei i zarkhat ah voikhat caan hman a si i vai caan limit mi lonh zong kha ṭha lo i caan khiahmi von hman dih lo zong kha paam lai ca khan duhsah tein caan kan von hmang hna lai timi zong kha von in sawm kan duhmi hna a si. I tunai ah kan pastor pa nih a ti bantukin atutan ka von rat hi zeidang zeidang si loin Khrihfabu herhpang lei in va tlawng pah hna an ka ti ruangah hin Khrihfabu herhpang lei in ka von rat pahmi a si timi kha a pakhatnak ah von chim ka duhmi a si. A pahnihnak ah hin keimah ka siangkaimi te kha ka von dih deuh rih lo i kum khat le cheu kaa duh rih caah khan zeiti si hmanh ah sayapa he tiah zong va i tong usih law ca te zong hi zeitindah ka von lim ve khawh hnga timi kan siapa rak ton pah ding ah khan ka von ratmi zong kha si timi kha a pahnihnak ah von chim ka duhmi a si. I a pathumnak ah cun nupi a ngei kho rih lomi pawl kha zeitindah nupi ṭhit a si timi kha thazaang rak pek pah le tette rak khan pah le lawmhnak bia rak chim pah ah khan ka von ra ta ko ning law cu zong cu ka palh lai lo tiah tiah zumhnak ka ngei i hi a ruang cu lettuai in nan hmuhmi zei kan ti lai ka von tonmi a si caah khan cuticun nan sinah dam tein ka hung phan kho i a hlei in caan ṭha sunglawi taktak zong hi ka von hmuh ve khawh caah hin ka lawm tuk hringhren timi kha lunglawmhnak bia von chim ka duhmi a si i i thawngṭha chim timi ah hin le Pathian bia chim timi ah hin kei i thazaang ka lak ngai tawn mi cu tette khan kan ti lai cu ti nunnak i tonmi mah nunnak tette khan tete hi thazaang ka lak ngaimi a si i voi tampi kha hika hin ka rak dir khawh lai lo caah khan tuchun hi tuzan lei hi keimah ka sining te le vai ka tonmi tete kha tette von in khan pah hna in Pathian bia in thazaang von pek hna le von forhfial hna kha ka duhmi a si i kei ka khua hi tam deuh nih cun nan theih men lai i Hniarlawn a si i Hakha khin mengruk hrawnghrang a hlat i cuka cun a chuakmi ka si i tangli hrawnghrang ka rak kai ahhin sianginn khar ah Sunday school Pathian bia cawnnak a rak um i cu ahcun lente kan i celhnak ah khan ka nu nih a ka auh i a kan auh i khah Sunday school hong kai ve u tiah a kan ti. Cuticun Sunday school cu ka hong kai i hmasa bik ah kan cawnmi cu sernak kong kha si. Pathian hi zeizong vialte sertu Pathian cu dih hnuah sualnak kong kha kan van cawng i sualnak kong kan van cawn ah khan ka van i fianmi cu misual ka si ti kha ka van i fiang i cu misual ka si ti ka van i fian tikah sual man cu thihnak a si misual cu hell ah kal ding kan si ti kha kan nunnak ah ka van fian tikah cun ka nunnak khi ka chunglei vialte khi a mui dih bantuk khin a um i thinphannak lungretheihnak ṭihphannak in ka khat i ka nu nih hin changreu Sunday school nan kai uh, crusade nan kai ruangah tiah hlan lio ah changreu a rak kan dangh i a rak kan chiahpiak i kan ngakchia lio cun changreu hi a rak uh, zei kan ti lai sunglawi tuk a rak har tuk asinain mah zanlei cu ka rak ṭin i changreu cu ka ei i mah changreu cu a thaw bak lo a ruang cu Sual man cu thihnak a si, keimah cu misual ka si ti kaa theih tikah khan kaa nuam kho lo. Ka hna ngam kho lo. Changreu zong kha a thaw kho lo. A thaizing kai ding zong kha ka lung chungah hin ka ruat kho ti lo. Ah, mah bantuk cu kai ti lo a ṭha. Mah bantuk cawnnak cu lungrethei tuk si, thinphang tuk si, awlokchong tuk si tiah ka ti i cuticun A thaizing cu Thlarau Thianghlim rianṭuannak kan ti lai cu. Pathian nih ka thinlung chungah rianṭuan i cuticun a lulu khan duh le duh lo ti um lo i Sunday school cu ka hung kai ṭhan i cu ahcun Jesuh Khrih nih a kan dawtnak vailam cungah nangmah le keimah caah kan sualnak caah a nunnak a pek i a thisen thawngin sual ngaihthiam kan sinak kha Thlarau Thianghlim nih ka nunnak fiannak a run ka pek ve i cuticun Jesuh Khrih kan ca i a thi i vailam cungah a thisen a thletnak thawngin Pathian nih ka sualnak vialte a ka ngaihthiam dih ti kha ka von fian, ka von zumh, ka von hngalh tikah cun vawlei cungah zeihmanh nih pek khawh lomi lunglawmhnak hnangamnak ka ngei. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Cu bantuk lawmhnak timi kha atu tiang hi ka tong bal lo. Ka nunnak ah ka co bal rih lo. Kha lio ka comi lunglawmhnak, hnangamnak, diriamhnak ti khakha atu tiang hi ka co kho ṭhan ti lo i co ka duh ṭhan zungzal mi si. Cucun David siangpahrang pa nih na khamhnak na ka pekmi lawmhnak kha rak ka pe ṭhan mu rak ka lak piak hlah tiah Pathian sinah thla a cammi kha a caan caan cun ka thinlung chungah a hung um tawn i a caan caan ah cun cu Jesuh Khrih nih a kan dawtnak a kan khamhnak kan cung i vailam cung i a thisen a thlet i kan caah nunnak a pek i kan caah raithawinak a kan tuahpiakmi a kan dawtnak hnangamnak daihnak lawmhnak kha caan tampi ah zumtu ka si hnu ah hin ka hun thlau ṭhan a hung lo ṭhan tawn. Sihmanhsehlaw hrin ṭhannak Pathian dawtnak khamhnak ka hun co tikah ka nunnak ah a ummi cu ka rong ṭin le cangka khan ka ṭin pah ah khan hi tluk in khamhnak a sunglawimi hi tluk in a ṭhami hi ziah keimah lawng nih ka theih awk si ṭung lo. Ziah hi keimah lawng nih ka hngalh awk si ṭung lo. Ka hawile nih khan hngalh ve ṭung lai lo. Ka hawile nih hin i fian ve ṭung lai lo timi ka ruah tikah khan ka sia a herh ve tuk na. Ka sia a herh ve tuk na. Chim von chim hna ning tiang le chim ka thiam lo. An an ka nihsawh lai ti zong khi ka phang. Mu ka chimmi zong khi an zum duh lai lo, zei ah an rel lai lo. An i fiang lai lo ti khi ka phang i asinatein ka thinlung chungah a ummi cu zeitindah hi Pathian nih a ka dawtnak, khamhnak, ngaihthiamnak ka comi hi zungzal nunnak ka comi hi ngaihthiam ka simi hi annih zong nih an co ve lai. An hmuh ve lai, an ngeih ve lai timi siaherhnak, zawnruahnak cu ka ngei i cuticun ka hawipa caah cun inn, inn pawngte ka hawipa caah cun thla ka rak campiak ve tawn. Thla ka rak campiak ve tawn i cuticun tanghra kan hung kai hrawnghrang ah khin a chimmi pakhat ka theihmi cu zei dah si ti si si ahcun sia uh, atu Tluangzuk group te revival rak tlun lio kha Tluangzuk group pawl i thawngṭha chimnak revival ah khan Pathian dawtnak ka thei ve e ka kawi aw tiah a rak ka ti. Cucu tanghra a rak awn si. Hlan lio in kanmah lio ah tanghra awn timi hi a sunglawi tuk i kan rak i lawm tuk. Asinain tanghra a awn ka lawmhpi nak in zeidah ka lawmhpi deuh ti si si ahcun a hrin ṭhanmi kha ka lawmhpi deuh. A hrin ṭhanmi kha kaa lawm deuh i a tanghra awnmi lawmh kha ka philh i a hrin ṭhanmi a ka chimhmi kaa lawmhmi tu nih khan a rak tei. I ka chim duhmi cu cuticun kan nunnak ah hin midang nih zeitindah Pathian dawtnak an theih ve le midang Pathian dawtnak an theihnak ding caah hin kei hi tah zeitindah san ka tlaih ve lai, zeidah ka ṭhahnem ve lai, zeidah ka tuah khawh ve lai timi hi ka duh bikmi le ka siaherh bikmi a si. Sihmanhsehlaw ka tlinh lo bikmi le ka si khawh lo bikmi thil le ka tuah khawh lo bikmi thil cu mah ṭhiamṭhiam cu a si. Mah ṭhiamṭhiam cu a si. Ka zumtu hawi sinah, zumlotu hawi sinah, ka pawng ka kam ah ziah khamhmi ka si i, mihring ṭhan ka si i, Pathian dawtnak theimi ka si i, hi khamhnak hi ziah ka chimh ve khawh ṭung hna lo. Bawipa na caan tette ṭha ka si ṭung lo. Bawipa na ca hin zeihmanh ka tuah khawhmi um ṭung lo tiah ka ti i, vawlei cungah hin inn ka ngeih lo ruangah hin ka ngaih a chia lo. Mi bantukin sinak ram ṭha, ram nuam ka phak lo zong le mu vai suingun chawva ka ngeih lo zong ah hin ka ngaih a chia bak lo. Ka ngaih a chia bak lo. Ka mitthli a tla bak lo. Ka hngar bak hna lo. Asinatein ka nunnak ah ka ngaih a chiat bikmi le kaa lungsi lo bikmi le ka duh bikmi cu zei a si ti si si ahcun zeitin dah midang nih khamhnak an co ve khawh lai? Zeitindah midang nih Pathian dawtnak an theih ve khawh lai? Hihi ka thinlung te ah hin ka sia a herh bikmi le ka duh bikmi cu a si. Cuticun a san ka tlaih pek tlaih lo pek, ka ti khawh pek ti khawh lo pek ah tiah Bible sianginn kai kaa thawh ve i Bible sianginn cu cuticun ka hung kai ve i Bible sianginn hi atu tiang ka kai. Atu tiang ka dih kho rih lo. Atu tiang hi ka kai hi a si. I Bible siang kai pah a karlak te te ah khan Pathian nih a ka zaangfah i atu Rengkun i Pathian rian te ka ṭuannak Yankung Gospel Baptist Church timi khi Pathian nih a kan pekmi Khrihfabu te a si. India ah Kawlram ah BTh ka dih hnuah India ah master ka va kai. Master ka va kai in ka ra tlun tikah Rangkun lei ah Bible siang hme te ah khan Dean of Student ka ṭuan i ca chimh ka bawm hna. Cu ca chimh ka bawmh hna, hna pah te cun kannih Khrihfabu Gospel Baptist Church hi Rangkun ah Laiholh in pumhnak kan ngei rih lo. Cu tikah Hakha Association nih zumtu vialte le Khrihfabu hawi vialte kha Rengkun rat tikah hin kan vai vuan lengmang. A fawinak cun Kawl sinah kan i pum ti cun Rengkun ah cun LBC asilo si YLBC ah hin kan i pum. I Pathian dawtnak ka rak theihnak hi Gospel Khrihfabu a si. Gospel Khrihfabu ah Pathian Sunday School cawnnak ka rak ngaih i Pathian dawtnak ka rak theih tikah cuticun Gospel Khrihfabu ahcun ka rak um behmi kha a si. I cu Khrihfabu cu a ṭha, cu Khrihfabu cu ṭha lo ti kha si loin Pathian dawtnak ka theihnak Khrihfabu, khamhnak ka conak Khrihfabu a si caah khan cu khamhnak ka conak Khrihfabu ahcun ka rak ummi kha a si. I cuticun Rangkun ah hin zeiti si hmanh ah Gospel Baptist Khrihfabu Laiholh pumhnak hi kan thok ve lai tiah sayate hawikom kan i funtom i Bible siangngakchia te khan thlakhat ah voikhat lengmang pumhnak te kan rak ngei. Kum kum thong hnih le 12 13 kha kum hnih chung thlakhat ah voikhat lengmang hi pumhnak fellowship te kan rak ngei. Cu dih hnu ah kum thong hnih le kum 14 June thla zarhkhatnak ah hin zarhpini i pum ve cang ko usih tiah kan ti i ṭaihkhan te kan hlan i cu ṭaihkhan kan hlan mi ahcun atu i Yangon Gospel Baptist Church kan senior pastor a simi Reverend Cho Mint khi khan khat ah a um i kei hi khan khat ah ka um i cuticun innpi te kha minung 15 pakul hrawnghrang te pumhnak te ah khan cuticun Khrihfabu te kan rak thok i Khrihfabu te ah rian kan rak ṭuan. Cuticun church planting a si tikah khan ahohmanh sponsor zong kan ngei lo mu, sponsor zong kan ngei lo. Atu tiang hi Pathian zaangfahnak thawngin minung hlei in zei kan ti lai, kan tuah kan ṭuan khawh ti si loin Khrihfabu te hi lahkhah ei loin ti lahkhah ei loin cuticun church planting ahcun kan ṭuan i kum kum li 2014 in 2018 tiang cuka cun ka hawipa te cun rian cu Khrihfabu te cu kan zoh i kan ṭuan. 2018 a rung phak tikah khan hika ah kan senior pastor Sia Thawng le cun Sia Bawi kan timi nih khan Korea lei ah na rak rat ve ko lo, siang na rak kai ve ko lo tiah an ka ti tikah, ah si ko cu ta tiah ka ti i cuticun Korea lei ah hin sianginn te an rak ka tuahpiak i hika ah a hlei in kan senior pastor hika Sia Thawng hrimhrim hi kei ka caah cun ka cezu sin taktak a si. A hram thok in a dongh tiang ṭawun a ka latu ti, ka rak rat lei zong ṭawun a ka latu si i ka dongh tiang zong hi ṭawun a ka latu a si i cuticun amah bawmhnak thawng te hin Korea ka rak phan kho ve i cuticun Bible siang te cu MTA kum hnih peh ding kha si i kum hnih cu ka pe i 2018 19 ka van pe tikah khan 2019 khan COVID a si tikah khan ka hawile kha sianginn hi ka pe ama ṭhat lai, rak tlun awk zong ṭhat tung lo tiah ka ti hna i rak pe ko tiah an ka ti i PhD hi kaa tim lem lo na tein a ruang cu ca hi a chei tukmi ka si ve lo i MTA tiang hrawkhrang kan kai han cun kan ti khawh tawk Pathian rian te kan ṭuan a za ko lo ma te khan ka ti i asinain Pathian nih innka ka on piak cucun ruah lo pin PhD hi ka von pe i PhD hi 2020 in 24 tiang kha coursework ka von tuah i cuticun coursework ka von dih khan zeiti si hmanh ah Kawlram lei ah va tlung ko ning tiah ka ti i Kawlram lei tlun kha ka van thaw i ka van i tim tikah khan cheukhat nih khan cun a ziah ma cu Korea rat i siangkai hi a fawi lomi a si ti ting atu hoi hna cun rat a duhmi hi an tam ning hi amak mu. Rangkun ah khin mino pawl khi Korea siangkai ding kal ding ting 400 500 ready an si mu. Ting 400 500 pi di in hika ah rak rat duh le siangkai duh tampi lakah zeitindah nang ma cu Kawlram le cun na va tlun ko lai, mah tluk thawngpang chia lak le mah tluk buai lakah cun tiah an ka ti lengmang ko na tein ka duh ve lo, ka duh ve lo. Ah zeiti si hmanh ah coursework te zong hi ka vun i lim ko i Korea um loin Kawlram lei zong ah hin ṭial a ngah ko caah hin Kawlram lei zong ah hin ka ti khawh tawk te hi ka kal takmi Khrihfabu te zong ah hin vai von bawm hna ning law, thazaang von chuah ning law, ṭan von la ning law, cuticun ka hlang ko ning ti tu kha ka thinlung chungah khan a um deuh caah khan khatlei ah cun Kawlram lei ah khan cuticun ka va kirnak kha a si i ka va kir lai hrawnghrang kha cu thawngṭha chim ding ka thiah paoh ah khan fapa tlau pak kong kha ka chim lengmang i ka siang siang pa nih hin na fian dan a thuk tuk i kan in thlauh lengmang, kan in thlauh kho lo, va tlung ko ne, zei tiok na ṭha lo a ka ti i a si ko tiah ka ti i ka va tlung i ka rak phak ah khan siang siang pa rak ṭhu tu ai ka hi na kan ngai ka ti. Fapa tlau pa na rak kir ṭhan ti a ka ti. Kawlram ah na va tlau na va tlau i na rak kir ṭhan ti a ka ti. Oh he chikkhat ka rak kir ta ko hi tiah ka ti i i ka chim duhmi cu cuticun Kawlram ah cun ka va tlung i ka va tlun lai kha cheukhat nih cun Siasang hi nupi a ṭhi ne ka si ko lai. Nupi ṭhi ne ka si ko lai ti kha si. Keimah zong cu nupi ṭhit cu ka duh ve ko cu mu. Nupi ṭhit cu ka duh ve ko. Zeihmanh cu planning a um lo. Zeihmanh cu a sisil suaimi um lo. Asinain kaa timhmi cu zeidah si ti si si ahcun vai ka va tlung lai si kaw phaisa ka va ngei lai lo si kaw ka hin vai kutdong hrolh kawl ci hau tiah ka ti i sia ceu kha kutdong hrolh kan kawl lai tiah ka ti i nikhat chung kha kutdong hrolh kawl ah kan vak i mah kha khan kutdong hrolh cu kan duhmi te kha kan van hmuh khawh i cu kan kutdong hrolh cu vai zei kan ti lai lamkam hrawnghrang an zuarmi khi si i thong thong 20 le thong nga man hrawnghrang khi si thong 20 le thong nga man hrawnghrang khi si i ka zoh hei zoh ve lengmang ko zeitik dam hi ka khimh te hnga tiah khan ka ti i hei zoh ve lengmang ko i cuticun Kawlram ah cun ka va tlung i minung lei in timhnak planning zeihmanh a um lo atu kan nu he tia hin a hlan ah aa chawn ciami zong kan si lo cun a theih cu a theimi kan si asinate khan zeihmanh kan lung chungah a um veve lo i ani hi sia awng sia awng minthang sianginn ah khin Bible sianginn dih i sia awng minthang sianginn ah khin a bawmmi a si i covid a si ruangah khan annih zong kha an siang kha an i din i atu church planting kan tuahmi YGBC ah khan a rak i pum i khatlei kan chim sisi ahcun kan siamah pakhat a si ve caah khan cuticun thla thum hrawng kha rian kan van ṭuan ṭi i duhsah duhsah rian kan van ṭuan ṭi i khan cun a hramthawk a zeihmanh um lomi zong kha duhsah duhsah te khan zeiti le zeiti khan dek thil kha a van thleng lengmang i cuticun a zeiti si hmanh ah vai Pathian rian kan ṭuan ṭi a hau. Nangmah zong na manh ve, keimah zong kaa manh ve. Nangmah zong Pathian rian ṭuan na duh ve, keimah zong Pathian rian ṭuan ka duh ve. Ya kan ṭuan ṭi ko lo ka ti, a si ko si ta. A ti i a rak theih sual si a thin zong hong kho men mu. Cuticun a zarh bak ah khan ka chung le ka chimh hna. A ni fak tuk i a hmai zarh bak ah khan Laitlang lei kan leng cuah hna lai ti si ko. A hmai zarh bak ah Laitlang pawl an leng hna i a hmai zarh bak ah arsa an thah colh cu. Zarh thum bak ah nupi ka ngei. Ka mal ka ready mal hlan bak ah khan nupi ka ngei ko. Mah khan ka hawile cheukhat nih khan zia ma cucu na thawngpang zong kan thei lo tin thawng zong na kan thanh ve lo ti an ti a keimah zong kaa fiang ve lo keimah zong kaa fiang ve lo tiah ka ti hna i Laitlang lei nih khan arsa kan thah cang ka lei kha nanmah ṭawan ti si a ka lei cu khat tel cu ṭau vai caan rak kan pe u tiah ka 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 ti hna i cuticun thlakhat hnu ah khan Rangkun te ah khan Laitlang puai kan duh puai tuah kan duh ko na te khan thawngpang ruangah le chawleh a fawi lo ruangah khan Rangkun te tu ah khan ṭhitum thlacamnak te kha kan von tuah i cuticun nupi ka von ngeihnak cu si timi kha vai tette khan kan von duhmi hna a si. I nupi ṭhit lai ah khan kuthrolh kha hman ding kha a si i asinate khan hman awk kha ṭha lo makha ruang kha kan chim hna lai lo hman awk kha ṭha lo i kan nu kha ramdang lei in sui cawk an rak fial i sui cawk ah kan kal i kuthrolh cu sui kutdong hrolh cu ka hmu bal lo cu mu sui kutdong hrolh cu ka hmu bal lo i makha sui cawk an fialmi zoh pah khan kanmah zaang zoh chih lawng a si tiah khan ka ti i zeidah phaisa na ngeih ka ti ting thum ka ti a puah a man fawi bik mi khi ka kut hi a ngan tikah mu hoinak in ka hi 27 hrawng ka si a tlangpi hi 20 hrawng hrawng nan si men lai te 20 something nan si lai i a tlawm bik hi ting hlei riat hrawng hrang chiah ding kha si a kha khan kan zo i mi hi ting hlei riat hrawng chiah an ti tikah khan ka nau nu kha phone ka hei chawnh i khe phei in ting hlei nga rak hluai Khephei in ting hlei nga rak hluai ka ti. Ani chuak tuk zei ca ti ah wedding ring ca ka ti. Ma khan ka nau nu phaisa cawi bu te khan wedding ring so kan cawk. Mah kha kei a ṭha tuk rua tiah ka ruah i hika kan pastor te nih let an kan thah i an chim tawnmi cu sui cu a rawk kho lo, a kang kho lo, a hram um lo, donghnak um lo an ti tawnmi kha ka zumh sual cu a rawk kho rua lai lo ka ti cu tlawmpal ka hrual i a dep dih. A puah rak siang man fawi tuk tikah khan a dep dih. Ziah mi hi zeitin dah si ka ti. A man fawi tuk pe nan cawk cu. A puah pe nan cawk cu ti an kan ti. Ka lungrawk tuk cang. A donghnak ah khan cun a bil cang. A kiak hnek. Ah, hi cu hrual awk ṭha ti lo. Pawn ṭhan hau tiah kan ti cu ti cun suidawr ah khan kan va pawn ṭhan i mah kha khan Khrihfabu te cu cuticun kum khat kan hung kal i Laitlang lei in vai mihar zei kan ti lai mizaw mifak zong siseh ral ruangah a rong zammi khan tam tikah khan kan i pumhnak inn te kha a hmet tuk tikah khan kan i tlum ti lo kan i tlum ti lo zeitin man kan i tlum ti lo tikah khan ka Facebook khan ka tar lai i kum thong ni kum kum 20 kum nga dongh lei ah khan Kan timi cu biakinn kan caw lai tiah zumhnak in thla kan cam i biakinn cawk ding kha vai planning kan ngei i thawngṭha kan chim i kan au. Cuticun Pathian nih tlam a hun tlinter taktak i cuticun zeitindah kan tuah lai tiah kan ti tikah kan thawh cio lai ti kha si. Kan zapi tin kan thawh cio lai. Ram chung ram leng thawng kan thanh lai. Pathian nih a tuah kho lomi zeihmanh um lo. Kan herh hi Cucaah cun Pathian nih kan pek ko lai ti kha si i kan nu kutkhimh kan zuarmi te hi ting hlei nga hrawng si kaw ting hra in kan pek ve lai tiah ka ti i cuticun biakinn cawknak te ahcun ting hra te cu kannih zong kha kannih chungkhar zong kha kan i tel ve. Kan tel ve cuticun an thawh cio ting nga thawhna ting hra thawhna ting hlei nga ting sawm nga thawhna ting 300 hrawnghrang a chuak i cuticun cu hrawnghrang te ahcun Korea nih tinṭan an rak tuahnak an awngmin lo ruang zuar an rak duhmi te kha mi sawsawh um-awnak ah a ṭha lomi i pumhnak ah rem ngai ṭungmi inn te kha a rak lawng i Pathian nih amah le caan te khan khua kan khan piak kan ti lai cu cuticun ting thong nga le 700 in ting 6500 an hauhmi kha ting 5700 in Pathian nih biakinn te kha a kan pek. Cuticun biakinn te cu a kan pek na tein a sersiamnak, a remhnak, a herhmi tete kha a hung ngan deuh tikah khan tampi a hau. Nikhat cu zeiti si hmanh ah tiah biakinn te khan thlacamnak te ah caan ka hmang i cu ahcun hika ah hin ka hawipa, hawipa ti Sia Albert ti khan kan i chawn i Ah, cucu nan Khrihfabu cu zeitin Pathian rian na ṭuannak hna zeidah kan tuah khawhmi si ve lai, zeidah kan in bawmh khawh ve lai tiah khan a ka ti i ka thinlung chungah dok ti a rung chuakmi cu kan ṭhutnak tete hi an chia cang, an ṭhing cang, a cheukhat cu an kan kiah tak. Cun plastic te si tikah hin sau an ṭhu kho lo, ṭhut aa har tuk. Cuacun ṭhutden te hi thleng kho usih law, a thar caw kho usih law, kan ṭhut cianak hi atu kan i biakinn thar Pathian nih kan pekmi hi kan lut kho rih lo, kan ser kho rih lo natein dot hnih a si i a cung ah hin aa pum ding kan si i a tang hi pastor quarter le Sunday school khan le minung 50 hrawng rawl einak hall khi a um kho dingmi khi si a tang ah. I a cung ah hin minung 200 dengmang aa tlum ding hmunhma te khi a si. I atang atu kan ṭhut ding ṭhing paoh hi atang Sunday school caah le rawl ei tidinnak caah kan hman lai i a cung hi cu ṭhutden thar bak Pathian sinah kan hal lai tiah kan ti i aa si ko cu pakhat hnih cio pakhat hnih hrawng cun kan rak i zuam thazaang kan rak chuah cio lai cu tiah khan a ti i ka thinlung chung te khan rian a ṭuan tikah khan ah mi hi hi zeiti si hmanh ah amah lawng nih hin cun a zat lai lo ca hin Hika ah Korea ummi CMC zumtu hna le hawikom hna le Khrihfabu sin zongah hin va kal pah ko, bawmh va hal pah ko hna law ṭhutden pakhat cio te siloah a cheu cio te siloah pahnih pathum cio te tiin zaanghlei rak kan cawipi ve sawh hna seh law cuticun Pathian rian kan ṭuannak te hin rak kan telpi ko hna seh timi kha rian an ka fial ruangah a tawinak in ka chim si si ahcun ka von ratmi ka si timi kha von chim ka duhmi a si i cu kong ka von chim tikah cun a cheukhat nih cun an ka huat taktak an duh lo taktak i ah cucu na rak phat cu kan i lawm taktak ko na mah ruang na rat poi taktak si tiah a cheukhat nih khan cun an ka ti i i a cheukhat cha hin cun burden thilrit ngai zong hi kan si kho men i Korea hi a fawimi nan si lo kum li kum nga um ve mi ka si rianṭuannak ram a si cucaah thawhlacawi zong a tam herh pang zong a tam cio tikah hin a fawi lomi a si natein Pathian rian cu ti i kan ṭuannak te ah hin lahkhah aa pe kho le lahkhah ei zong kan si lo i kanmah cu Yangon Gospel Baptist Church kan si natein CMC bantuk hin RC kan um, UPC kan um, AG kan um, Baptist kan um te cuticun a pawngkam i ummi paohpaoh kha lamhla aa pum kho lomi a pawngkam ummi paohpaoh kha kan i pumhnak hmun le hma a si ve tikah hin hi kan i pumhnak te le rian kan ṭuannak te zong hi pumpak ta a si lo mu bu pakhat ta zong a si lo i pumpak ta zong a si lo i zumtu vialte le Laimi caah a si caah hin keimah ka rak ratnak zong hi ka pumpak caah ti a si lo timi te zong kha von ka theihpiak ve u law cuticun nan zapi tein tuzingka khan zei u paoh pakhat ka von ngah i cucu hika ah vai ka rak chim ciami kha a rak theimi te hika ah kan u Van Van pa nih khan ṭhutden pakhat cu kaa tel ve lai cu tiah a ti i ṭhutden pakhat ca kha a von pek i cuticun kan zapi te kan ti khawh tawk cio te kha zaanghlei von kan cawi thazaang von kan chuahpi ding in Bawi Khrih min in bawmh hal le nawl kan von in duhmi hna a si i i ika CMC ummi hi cu nan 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 mui le nan min kha kan hmat ṭha dih pah ko hna i cazin kha ka rak ṭial dih cang i nan min le nan min le nan mui kha cazin kha rak ṭial dih cang ko i lawmhnak bia kha rak chim thluahmah cang ko. Aw thla kha rak cam thluahmah cang ko i zeitik dah nan min cazin kha zah a si lai ti lawnglawng kha ka rak hngak lai i tunai ah kan pastor pa nih thawng a thanh cang bantuk khan hika dih hin an ka thiahmi hi Korea le Japan a si. I Japan zong kha visa van ka pek cang i Japan belte cu zarh khat te lawng ka va caam lai i September ni khat khi Japan ka va kal ṭhan lai i September ni sarih khi Kawlram lei ah ka kir lai i September ni riat khi damte kum si cun Kawlram lei ah ka phan ṭhan lai i cuticun keimah nih ka sia a herhmi le keimah nih vawlei cungah ka nun hnawhchan tiah kaa ruahmi rian te ti Khrihfabu te ah kan ṭuannak te a si timi te kha tette von in khan hna le bawmh von in hal hna kha ka duhmi a si. I Pathian nih cuticun innchungkhar khar kan von derhnak ahcun fanu te a kan pek te fanu te a kan pek i ka rat lai te khan ni 20 ka rak thawh i July ni 20 ka rak thawh i ni 18 ah khan Pathian sinah lawmhnak bia kan chim. Cu fanu Pathian nih a kan pek i lawmhnak bia chim lo cu ti an ti i a pa te le nih Pathian sinah lawmhnak bia an rak kan chimpiak i Pathian sinah lawmhnak bia chimnak te kan ngei i cuticun mi chungkhat hawikom nih an dawtnak te ti thonghra te thongkul te an ṭhenmi te te kan van fawn i a chuakmi te kha a zeiti si hmanh ah Pathian sinah lawmhnak bia kan chim lai i ṭhutden pathum te ṭhutden pakhat i tingkhat tingkhat pawun cin khan kan van tuakmi a si i Khrihfabu zongah kum cheu general ah kan thanhmi cu kanmah zong zaanghlei kan cawi ve rih lai mu biakinn ca zaanghlei kan cawimi rih loin ṭhutden ca zong zaanghlei kan cawi rih lai ti kha kum cheu general ah kan ceihmi a si caah khan kannih chungkhar zong hi pathum kan i tel ve lai tiah kan ti i cuticun ṭhutden pathum te kha ka rat lai te ah khan kan von i tel ve i chim duhmi cu Pathian rian kan ṭuannak ah hin kan ti khawh tawk te kanmah te zong hin zaanghlei kan cawi ve i thazaang kan chuah ve i ṭan kan la ve i cuticun kan rianṭuannak le kan karhlannak te a si timi te kha von chim ka duhmi a si. I thawngṭha lei ah kan lut hna lai i tuchun i Pathian bia thazaang pek le forhfial ka duhmi cu Filipi a ngan pakhat a hme 21 hi a si i kan zapi te caah keimah nih ka von rel hmanh lai i Nunnak hi ka caah zeidah a si? Kei ka caah cun nunnak cu Khrih a si ko. Cucaah thihnak nih hin a ṭha deuh chinchinmi thil hmanh a chuahpi lai. Tlangtar bantukin von chim ka duhmi cu nunnak cu Khrih a si. Nunnak cu Khrih a si timi hi tuzan lei caan ah Korea ummi zumtu nulepa ulenau hawidawt hna thazaang pek le forhfial kan duhmi hna a si. Sian khar tein summer class kan tuah tawn. Cu ahcun Mirang ca hi ka si khawh tawk te ka chimh ve hna. Cu ahcun siangngakchia pawl kha kha nan i timhmi ṭial u ka ti hna i an i timhmi cu an ṭial cio hna i an i timhmi a tlangpi bik cu zeidah si ti si si ahcun ramdang ah ka kal lai i phaisa tampi in ka kawl lai i ka nu le ka pa ka zoh hna lai i inn le lo kaa cawk lai i eh, ti cucu cucu ka tuah lai ti khi an ṭialmi ka rel tikah khan a tlangpi in ka hmuhmi a si. Tlangpi in ka hmuhmi a si. Laimi mino tampi zong nih hin ramdang ah zeitindah kan chuah khawh lai? Zeitindah rian kan ṭuan khawh lai? Zeitindah san kan tlai khawh lai? Zeitindah kan ṭhathnem khawh lai? Ti hi an i timhmi le an i zuammi a si. He ti atu zong ah hin an i zuam cuahmahmi a si. Khatlei kan chim sisi ahcun a fawinak in nun hi a cheukhat caah cun phaisa a si. Nun hi nuamhnak a si. Nun hi ram ṭha ram nuam a si. Nun hi ei le din a si. Nun hi ei inn le lo a si. Sihmanhsehlaw hika zawn ah Paul nih a timi cu kei ka caah cun nun hi Khrih a si ee tiah a ti. Kan Bible ca kan zoh tikah fiang tein kan hmuh khawhmi cu zumtu hna cu kanmah hi kanmah ta kan si ti lo. Jesuh Khrih ta kan si cang. Hallelujah! Siabawi pastor vai avan dinhnak kum hnih kum thum si hallelujah nan theih lonak sau pah cang lai. Zumtu a simi hna cu kanmah hi kanmah ta kan si ti lo i thisen i cawk cangmi amah Pathian ta kan si cang caah kannih kan nunnak cu kanmah caah nung ding kan si ti lo. Vawlei caah nung ding kan si ti lo i aho ca lawng dah nung ding kan si ti si si ahcun Jesuh Khrih ca lawng nung ding kan si cang. Jesuh Khrih duhning lawng nung ding kan si cang. Sihmanhsehlaw vawlei cung kalning sining kan zoh tikah hin nun cu zeidah a si? Nan i fiang ko lai. Nan hngalh ko lai. Lo maw? Nun cu education si. Nun cu suingun chawva si. Nun cu inn le lo si. Nun cu ei le din si tiah he tiah cu thil ah cun buai in cu thil ah cun nung in kar hlang in vawlei cung hi kar a hlangmi a nungmi minung kan si. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih dawtnak a thei taktak cangmi, khamhnak a co taktak cangmi, Pathian a hngal taktak cangmi hna nih cun nun hi Jesuh Khrih a si timi an i fiang tuk. Nun hi Jesuh Khrih a si ti an i fiang tuk i vawlei cung an nunnak hi Jesuh Khrih caah Pathian caah zeitindah kan nun khawh ve lai i zeitindah san ka tlaih ve khawh lai ti hi an i zuammi le an nun hnawhchan cu a si. Cucaah cun pei missionary tampi cu ram nuam ram ṭha kha kaltak in vawleicung nuamhnak vawleicung maw thil ṭha kha kaltak in ram har tete ram sifak tete maw atu ah Adoniram Jason te hna kan zoh tikah zoh hna usih ram nuam ram ṭha pi in fimnak thiamnak tampi ngeimi sinak ngeimi Kawlram ah zeitluk in dah Pathian caah harnak an rak in i an nunnak an rak pek von zoh ṭhan hna hmanh usih. Tuchun ah hin nun hi kannih caah zeidah a si ve hnga? Korea i ummi zumtu nu le pa u le nau nih hin tah nun hi zeidah a si tiah kan ti ve na hnga kan nunnak von i check ve ṭhan hna usih timi hi thazaang pek le forhfial kan duhmi hna cu a si. Nun hi Khrih a si tiah a fiangmi hna, a hngalmi hna nih cun Pathian caah hin an ti khawh tawk tein peknak in rian an ṭuan. Maw? Peknak in rian an ṭuan. Rian ṭuan hi a ṭha maw? A ṭha tuk. Sihmanhsehlaw cu kan ṭuanmi belte cu kanmah ca lawng ah si i kanmah duhnak tlinnak ca lawng ah a si si ahcun cucu Pathian nih a duhmi a si lo. Pathian nih aa tinhmi a si lo. Kan ṭuanmi hi Pathian sunpar lianngannak ca a hman zia kan thiam ve ding hi Bawipa nih a kan duhpiakmi le a kan fialmi a si. Cucaah nifate rianṭuan hi a ṭhami a si. A ṭhami a si. Sihmanhsehlaw kan ṭuanmi hi kan hmuh tikah zeitindah kan hman? A cheukhat cu kan bank chungah khun luai mai kha si lo maw? Kan thiam ngai kho men. Kan bank chungah ṭha tein zeitluk tam in dah ka khun khawh lai? Maw? Silo sisin kan hawipa pakhat cu zeitin nan na vai na rianṭuanmi na hmuhmi hi na hman tiah ka ti i ka hman dih ka duhmi paoh kaa cawk ti. Ka duhmi paoh kaa cawk, ka duhmi paoh ka i khun ka khong lo. Ka hman dih tiah a ti. Cu bantuk zong cu kan um ve. Pathian nih a kan pekmi thluachuahnak hna hi nun hi Khrih a si tiah a fiangmi hna nih cun Pathian caah an ti khawh tawk tein an pek i an hman ve timi kha kan hmuh khawhmi a si. Hika hin kan Khrihfa upa hna le kan pastor te nih an rak thanh tawnmi cu CMC hi minung cuzat cuzat kan si i cheuhra cheukhat a pemi cu minung cuzat cuzat hrawng kan si i a chuakmi cuzat a si rianṭuanmi cuzat kan si ko i tiah an rak kan ti tawn i chim duhmi cu cheuhra cheukhat hi Pathian ta a si. Kan pek ding bak si. Cheuhra cheukhat kan pek lo si cun zeidah kan si? Mifir kan si. Si ko lo maw? Mifir kan si. Cucaah cun an chim tawn bantuk in cheuhra cheukhat zong hi fir hrimhrim hna hlah usih. Cheuhra cheukhat zong punghman tein pek khawh zuam hna usih. Maw? Cheuhra cheukhat zong punghman tein pek khawh zuam hna usih. Thluachuahnak hi Pathian nih zeiti kha Malakhi ah thluachuahnak van innka kaan on piak hna lai i rak ka hneksak tuah u tiah kan timi kan hmuh khawhmi si. Sihmanhsehlaw cheuhra cheukhat ṭhi ṭha in pek lo na pek lo a si si ahcun zeimaw zeimaw hrawnghrang khi ton in ti pakhat khat hna khi si in a zuva a lotlau hei ti bantuk pawl khi tampi kan hmuh khawhmi a um i cucaah cheuhra cheukhat pek zong hi daithlak hna hlah usih. Pahnihnak ah a herhnak ah ti mission caah maw a herhmi Pathian rianṭuannak ah kan ti khawh tawk te kan ti khawh lomi Pathian nih a kan hal lo maw kan ti khawh lomi Pathian nih a kan hal lo. Cucun Pathian nih a kan pekmi thluachuahnak hi zeitindah Pathian caah le Pathian duhning in ka hman ve lai timi hi kan nunnak ah a thar in von ruat ṭhan hna usih law Pathian nih thluachuahnak a kan pekmi hi Pathian caah hmanzia a thiammi si ve hna usih timi kha thazaang pek le forhfial kan duhmi hna a si. Fundraising tuah a ra i hi kong hi a chim ti zong kha van ka ruat pah ko law a poi hlei ṭhiamṭhiam lo. A ruang cu cucu Pathian bia a si ruangah a si ko. Cucu Pathian bia a si ruangah ralṭha tein kan chim ngammi a si i kanmah zong nih kan tuah vemi le kan practice vemi a si. A pahnihnak ah na caan ti nun hi Khrih a si ti a fiangmi hna nih cun an caan hi Pathian duh ning tein an hman i khatlei kan chim si si ahcun Pathian thangṭhatnak caah an hman timi hi kan hmuh khawhmi a si. Tuchun caan ah hin a hlei in mino kan nau le zong ti rianṭuanmi lamlapi pi zong in nan von ra kho hna i Pathian thangṭhatnak i nan von chuah khawhmi hna hi cu zeidang zeidang kan tuah lo zong ah hin biakinn te kan von phanh hna i kan mui te kan von i hmuh hna hin cun a sunglawi tuk cang. Thazaang a um tuk cang, a nuam tuk cang ti. Ka dang i kan i hmuh lem lo zong han a poi lo, biakinn tel cu hmu lengmang ko hna usih mu. Ka dang i kan i dawh lo zong hin biakinn han cun kan i dawh ngaingai cu. Kan i dawh ngaingai cu. Cucaah cun biakinn rat Pathian thangṭhat hi Daithlak hna hlah usih. Daithlak hna hlah usih. Zeidang cang ahcun kan i manh ko cu si ko lo maw? Zeidang cang ahcun kan bang kan ti lo cu, kan tuah kho ko cu. Zeidang nak hmanh ah a biapi deuhmi cu zeidah si? Pathian thangṭhat si. Pathian biak si. Pathian sinah lawmhnak bia chim a si. Cucaah cun Hebrew ngan pahra hme 25 cun micheu nih cun hmunkhat te i i pum lengmang kha ngol hna hmanh sehlaw kannih cu ngol hna hlah usih. A forhtu i forh chin lengmang ko hna usih tiah a timi kha kan hmuh khawhmi a si. Cucaah cun a hlei in kan caan Pathian nih a kan pekmi hi amah thangṭhatnak ah kan ti khawh tuk tein zaanghlei cawi hna usih law thazaang chuah zungzal hna usih timi kha thazaang pek le forhfial ka duh. Kha thawngpang ka van theihmi a si i a van chuak khomi a van pum khomi hi minung 70 80 pa un cin ti za hrawng hrang pa un cin lengmang kan si i cheukhat hi biakinn a van phan kho lomi hna kan van um pah hna timi hi kan hmuh khawhmi a si. Cucaah hlei in Pathian thangṭhatnak ah hin kan hnulei ah kan pastor pa nih thawngṭha a kan chimh cang kha a sau tuk ti zong kha te hna hlah usih si ko lo maw? A sau tuk ti zong kha te hna hlah usih. Atu ah kei zingka ka pumh tawnnak church khi voi voi nga bak ni pum cu ni khat ah chun ni tlak bak ni pum zingka pasarih ni pum zan pakua tiang ni pum voi nga bak a pum mi an si. I ka chim duhmi cu cu lakah kannih zarkhat ah voikhat te ti nazi pahnih te pumh hi cu kan si khawh chungin caan pe hna usih law chuah khawh i zuam hna usih law Pathian thangṭhat hna usih timi kha thazaang pek le forhfial kan duhmi hna si. Cuti i Pathian kan thangṭhat a si si ahcun a lulu in stress zong a tlau deuh. Maw stress zong tlau deuh. Stress a ngei deuhmi pawl nak hi zei bantuk dan si deuh ti cun a chuak lang sasai lo hei ti bantuk pawl maw zei kan ti lai hawi he tiah aa tong sasai lomi hei ti bantuk le cun a hlei in Pathian a thangṭhat lomi pawl khi an si timi khi kan hmuh khawhmi si. A caan caan ah hin cun pumh hi zuam cawk si ve lo cu si ko lo maw? Zuam cawk si ve lo. Keimah lila zong ka si ah pumh hi a caan caan ah cun ah tuni cu pumh lo zong ah ṭha ko hnga lo maw? Von ti hrawnghrang nak khi thinlung chung ka vong chuah caan khi a um pah theu tawn. Sihmanhsehlaw aa pum lo cu si kho lo. Ziah Pathian thangṭhatnak ah cun kal pe hau cu Pathian cu thangṭhat pe hau cu. Bible nih a kan duhpiakmi a kan fialmi Pathian nih a kan fialmi a kan duhpiakmi pe si cu tiah ka ti. Ka vun i hnek i ka vun kal ah khin thluachuah tam deuh ka co kho ka co khun. Thazaang tampi khi ka la khun. Ka nunnak ah khin hnangamnak daihnak lawmhnak khi ka ngei khun. I ka chim duhmi cu na zuam caan lawng ah i pum hlah. Na zuam lo bu te zong khan pumh khawh i zuam. Maw biakinn phak khawh i zuam. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in kan i manh lawng ah i pumh ding zong si lo. Zarhpini ah cun duh zong duh lo zong ah i manh bak ding si. Biakinn phak bak ding si. Rian kan ṭuan lio ah kan rianṭuannak hi zarhpini rianṭuan kan rak fial tawn cu te. Lulu khi a duh bak ve lomi si. Sia lulu kha. Te nan duh cun rak ka phuak ko u a ti ve bak mi si. Zarhpini pum lo cu a si kho lo ti a ti ve bak mi khi si. I ka chim duhmi cu cucaah Pathian nih hin damnak a kan pek. Pathian nih hin thluachuahnak a kan pek ko i zarhpini ni khat te cu amah thangṭhatnak hmang ko hna usih. Si ko lo maw? A cheukhat cu ah biakinn kal cu phaisa dih e ti si hoi cu. Laika kha kan van tuak cu mu. A hlu an van tuak cu. A kaih lo ti kha si. Sipuai i tuat khan cun a kaih hoi ti lo. Asinatein damnak Pathian nih a kan pek, ṭuan kawl, ṭuan kawl hawl khawhnak a kan pek i zeidang hmanh ah kan ei kan ding ko cu ta. Kan um kan kal ko cu ta, zeidang hmanh kan i chawk ko cu ta. Ziah Pathian thangṭhatnak kan sian lai lo. Ziah Pathian thangṭhatnak kan hman lai lo. Kan hman chinchin ding a si, kan sian chinchin ding a si. A cheukhat cu ka bang ti kha si hoi. Voi zarh khat chung ninga chung rian ka ṭuanmi nak hin zarh vai zarh khat i voi khat ka ra pumhmi hi ka bang deuh cu ti a timi zong kan um hoi cu. Maw bat phu si, bat phu si. Rian kan ṭuanmi nak hmanh a biapi deuhmi si. Mah Pathian thangṭhat hi biapi deuhmi si. Cucaah nun hi Khrih a si tiah fiangmi hna nih cun amah thangṭhat lo an um kho lo. A biakinn thiang phak lo an um kho lo. Santlaih zong tlaih lo zongah zeihmanh kan tuah khawh lo zongah biakinn kan phak a si si ahcun cucu Bawipa duhmi a si. Kan i pumhnak te hin minung pahnih tlangval pahnih te hi a holh zong a holh lo i zeihmanh a tuah bal lomi pahnih te an um. Asinain anmah pahnih ko khi ka thinlung a ka lami an si. Anmah pahnih ko khi ka hna ka ngamtertu le ka thinlung a ka latu an si. A mak tuk. Caan zong khi an hmang thiam ve lo, hlasak zong an thiam ve lo. Zeihmanh khi an thiammi khum ve lo. Asinatein pum hi punghman tein an i thawh i an ṭhutnak te khan an ṭhu zungzal. An ṭhutnak a vong bau sual bak si si ahcun zei khi dak a lo. Siarim ti lo. Hna ngam ti lo. Chim duhmi cu kan i pumhmi zeidang kan tuah khawh lo zongah biakinn te kan rak phatmi hi midang ca zong a thazaang si ve dakaw. Khrihfabu ca zong a thazaang si ve dakaw. Cucaah Pathian thangthatnak ah hin daithlang lo tein chuah khawh i zuam hna usih timi kha a pahnihnak a thazaang pek le forhfial ka duhmi si. A pathumnak ah Pathian nih zumtu kan si cang hnu ahcun talent a kan pek cio. Te tuah khawhmi, ti khawhmi pahrang a kan pek cio i cu pahrang a kan pek ciomi cu amah sunpar lianngannak caah hmanzia thiam cio hna usih timi kha thazaang pek le forhfial ka duhmi a si. Bawipa, zeidah talent na ka pek ve? Zeidah na caah ka hman ve lai ka ti. Ka talent nih kaa tuak lengmang zeihmanh ka theihmi um lo. Ka talent nih kaa tuak lengmang i Bawipa, thawngṭha chim ti ah le mi bang chim ka thiam lo. Biachim holh rel zong ka thiam lo. Fimnak ti ah le mi bang ca a rel khomi le fimnak ngeimi ka si lo. Aw lei van ti ah hin le aw hnih aw thum hrawng a chuakmi khi ka si. Ka aw khi. Music lei ti ah le zeihmanh ka tuah khawhmi um lo. Bawipa na caah hin zeidah ka tuah khawh vemi si ti ka hal tikah hin zeihmanh hi a caah hin zei kan ti lai santlaihnak tuah khawhmi midang ca ṭhathnemmi ka van tuak ti ah hin ka ti khawhmi um lo tikah hin ka ngaih a chia kho tuk ka ngaih a chia kho tuk keimah pek hin ka pek sek ve rua ka ti keimah pum in ka pum sek ve rua tiah ka ti zingka hin kum ruk chung hi ka kum vialte hi nifate Korea chasa khin holh ka leh piak hna holh ka leh piak hna i ka hi kan sia te nih an theih ko lai cu tikah holh leh piaknak ah zeihmanh laksawng ṭhenh zong um lo volunteer bak kha si ko Pathian rian ah zeidah kaa tel ve khawh lai kawl pawl pakhat nih te a rak pummi holh leh piak lo si tiah holh ka leh piak hna i a caan caan ahcun holh ka leh piak mi hna lila an ca i thil ṭha ka tuah ka ti hna ka ti mi hna lila khi maw ka ṭhawl hna ti hna khi ka ruat tawn ka nun ka van check ṭhan tikah zia holh ka leh piak hna ka ti i Pathian duhning zong ka leh piak kho hna maw an caah tah pung tette kong ka si maw zum lo tu an si si ko hmai panh ten ka chawn ko hna maw hmurka ṭha ten ka chawn ko maw toidor ten ka um maw an caah hin pung tette kong ka si maw tikah van check tikah khin a caan caan ahcun ngolnak hi ka duh Pathian rianṭuannak ah hin ka ti bantuk khan zeitindah midang caah san ka tlaih ve lai i midang nih Pathian dawtnak an theihnak ah hin ka tuah khawh ve lai ti hi kaa timhmi le ka duh bikmi a si natein ka chim bantuk khan ka tuah khawh lomi a si. San ka tlaih khawh lomi a si. Ka ti khawh lomi a si. Cu ti khan Bawipa zeidah kei hi na ka duhpiak vemi a si, na ka fialmi a si, na ka timhpiakmi si ti hi ka hal tawn tikah hin Pathian zong he ka mawhchiat tawn. Naite kha thawngṭha pakhat ka ngeih i kutkhatnak Korin ngan 12 thlarau laksawng timi pawl kha von chim i fimnak te hna pawl maw thil ti khawhnak te hna pawl ve te hna pawl kha e thlarau laksawng Pathian bia chim thiamnak hi ti bantuk hna pawl kha Paul nih cu thlarau laksawng cu nan ngeih khawhnak nan hmuh khawhnak hnga fakpin i zuam u law thla cam u ti a ti tikah hin Bawipa rak ka pe ve ko thlarau laksawng rak ka pe ve ko santlaih ka duh ve ṭhathnem ka duh ve ka te na tein caan tampi ahcun ka ṭhathnem kho lo san ka tlai kho lo mi caah thazaang chiattertu men khi ka si tawn mi caah thinhuntertu men khi ka si tawn caan caan ahcun ti hitin kan von i tong i mi nih an von ka zoh i an hmaichia cu zei ruang dah an hmaichiat hnga ti ka ruah lengmang tikah khan keimah kha a rak sinpit lo ruang a si nan von fian ko lai lai tunai kan rak ṭin pa khan Laika kan von bawh i Laika chung khan patar pa te nih khan a rak ka nih cu hmai panh te khan ka ni kho ve lo i el law lo bak lo bak ka ti ka chim duhmi cu caan tampi ah midang caah santlaihnak ka ngei lo tuah khawhmi ka ngei lo zeidah san kan tlaih khawh ve Pathian nih zeidah tuah khawhnak kan pek ve tunai ah chim cang bantukin music te hna si ko lo maw e Pathian nih talent a kan pekmi hi ka ah music lei in tawan a latu Khrihfabu caah zeitluk in dah san kan tlaih ve lai mu zeidah kan tuah khawh ve lai hei ti bantuk te hna zong kha a sunglawi tukmi si. Pathian caah kan ti khawhmi hi a um dih ti. Khrihfabu cu Pathian nih pum a si ti a ti. Cu pum chungah cun lu a um, kut a um, ke a um, mit a um, hnar a um, ka a um. Anmah le an tuah khawh ciomi kha a khat lo. Aa dang dih. Cu bantukin Khrihfabu chungah hin kan tuah khawhmi a khat cio lai lo. Pathian nih a kan pekmi thil ti khawhnak a khat cio lai lo. Cu a kan pekmi thil ti khawhnak cio tu kha kan zapi tein kan fonh lawnglawng khan pum kha tlamtling tein rian a ṭuan kho i tlam a tling timi kha kan hmuh khawhmi a si. Cucaah kan ti khawh tawk cio nubu ah, mino ah, Sunday school ah, Khrihfa upa ah, mission ah, a lamkip in Pathian nih a kan chiahnak zawn cio ah khan kan ti khawh tawk cio kha zaanghlei cawi khawh, thazaang chuah khawh, ṭanlak khawh i zuam hna usih timi kha thazaang pek le forhfial ka duhmi a si. Zarhhnih ka umnak a si cang i Chin Hau ah zarhhnih rawl ka ei i ah tu hi Chin Hau rawl ei foi ti ṭung lo ka ti. Arun ka zoh hrimhrim ah khan ka zaang a fak tuk. A tlik bak khin a tli i zeitindah rawl hi kan ser zokzok lai i zeitindah tlamtlin lai ti kha a van i zuammi ka hmuh tikah khan eh mi hi a fawi ṭung lo ka ti. Coka ka va kal i um he tia tia in pali panga an rak buai len ko kha ka hmuh tikah khan elo ziah mei hi thil fawi si ṭung lo ti kha ka van hmuh. Music pawl dila cang kan hrian tom i thil an thiar thil an an buai len kha ka hmuh hna tikhan eh ziah me zong thil foi chung lo kan nih pawl hi kan rak rai kan rak thu me ni ACSN kan keng ka ko kan zo sai ko kan zin pai mi dang nih failure tem pe thil hi tampi an rak tuah hi ti ka van hmuh tikah hin khat lei ka chim si si ahcun kan tuah khawh tawk cio hi Pathian caah kan aw kan zai in siseh kan thazaang in siseh kan caan in siseh thazaang chuah khawh karhlan khawh i zuam hna usih timi kha thazaang pek le forhfial ka duhmi a si. Kan ṭuan tik belte ah, thazaang kan chuah tik belte ah ṭih a nung ngaimi cu keimah nih ka ṭuan. Kan pek tik belte ah ṭih a nung ngaimi cu keimah nih ka pek. Hihi ṭih a nung ngaimi thil le a ṭha lo ngaimi thil a si. A hlei in Chin Hau ah thawpi rawl chuan caan le ṭawan ciah caan a si sian Chin Hau rawl ei ka ṭih ngai te. A ruang cu ka hong kai i hleihlak in fe le har tein ka hong kai i ka vong lut lai ka ti bak hin eh ei chuak tuan zam rak phan cang khi. A ka ti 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 ka ta lo. A ka ti lai ti ka phang bia. Keimah lai ma kha ka parun bia ka si. I chim duhmi cu kan ṭuan tikah kan tuah tikah kan pek tikah hin ka ṭuan ka tuah ka pek ti si loin Bawipa ca ka ti khawh tawk te zaanghlei ka cawi ve mi si, thazaang ka chuah ve mi si, tan ka lak mi si timi ruahnak thinlung put ngei hna usih law cuticun a hlei in CMC Khrihfabu hi nun hi Khrih a si timi thinlung put kan ngeih a si si ahcun a lam kip in hinak in a ṭhangchomi Bawipa nih thluachuahnak a pekmi le a manmi Khrihfabu kan si ko hna lai. Laimi nih hin kan umnak paoh ah Khrihfabu tampi kan herh. Khrihfabu ṭha tampi kan herh. A hlei in CMC Khrihfabu kan pale hna nih a liamcia kum 20 ah fe le har tein te suingun chawva din nan caan din ka ruat lengmang i Khrihfabu lakan CMC Khrihfabu i rianṭuan hi mahar bik hnga ti ka ruahmi a si. A hlei in kan pale caah maw? A ruang cu zeipaoh kha a ṭin um lo cu a thlengmi lawng te a si. Thil sinak cung khan rian a ṭuanmi ka hlangmi si tikah khan rianṭuan hi a fawi bak lai lo. Cu lakah lungsau tein nan kan hruai. Lungsau tein nan kan zohkhenh. Siangngakchia pawl kan ca hoi na cu kan nu le kan pa bak nan si. Kan nu le kan pa bak nan si. An inn ah tampi nan rak khan i cucu theipar cu atu in kan hun zun cuahmah mi a si. Kan hun hmuh cuahmah mi a si. Tunai ah khan kan rak rat pah khan siathla zong ka timi cu CMC Khrihfabu hi khoika ah aa pehnak a um maw CBC USA ti bantuk Hakha lei ah HBA ti bantuk pakhat khat zong khin van i pe seh law ṭhawng chin lengmang ka hlang chin lengmang kho seh law ṭha tuk hnga ti hoinak hi ka van ti i CACC khan ca pe rua ti CACC cu Khrihfabu si tung lo tiah ka ti. Ka chim duhmi cu kan umnak hmun paoh ah hin Khrihfabu ṭha kan herh. Laimi nih cucu kan i timh bikmi si hna usih. Zeidang nak hmanh in cucu Khrihfabu ṭha sernak ahcun zaanghlei a cawimi thazaang a chuahmi ṭan a lami si hna usih law cuticun Khrihfabu ṭha a ṭhawngmi si khawh i zuam chin hna usih. Cucaah hmailei caan zongah kan pale hna zong zaanghlei kan cawipiak rih ko u. Thazaang kan chuahpiak rih ko u. Mino hna nun hi Khrih a si ti phil loin kan ti khawh tawk in tuni belte khuai ah nan sa lo i keimah thawngṭha chim chim ni ah tuni belte khuai ah nan sa lo i zarhfate zong sakpiak khawh siklo ma kan ka tlun lai hrawng khan cu zarhfate in sa lai ti khan secretary pa nih thawng a rak thanh bantuk ka theih na tein zaram van bau i khuai ah hna nan von sak hi cu a ṭha kho tuk caan nan pek a har tuk na tein ti nan hla zong ṭha nan sakmi zong ṭha kan ngaih dik zong ah a nuam nubu hna thla nan kan campiak lengmang Mah zong nan thlacamnak theitlai ka si ve. Ti thla nan kan campiak lengmang zaanglei cawi ri ko u. Lungrual tein kan nu lei belte kha siamah cuai aa tel lo i zeiruang dah si hnga tiah ka ti i ka van hlam ngai i chim duhmi cu nan bau ah khan kan in hlam hna. Lungrual tein thlacamnak ah zaanghlei cawi ri ko u. Ti Sunday school zong an ṭhang thluahmah i Sunday school cawnnak belte um lo ti ka theih i biakinn thar te zong Pathian nih a kan pek dengmang tiah ruahnak ka ngei i cu ahcun tlam a tling te lai tiah zumhnak ngei. Kan fale zong Pathian bia an ṭhan hi biapi tukmi a si. Cucaah Sunday school zong zaanghlei kan cawipiak rih ko u. Cucaah nun hi Khrih a si timi thinlung put ruahnak kan ngeih si si ahcun CMC Khrihfabu hi a ṭhang thluahmah ko lai. Biakinn zong a rauh hlan ah kan cawk khawh ko lai. Nun hi Khrih a si tiah kan ti i cuticun annih te zong Pathian rian kan ṭuannak ah hin vawlei cungah suingun chawva kan tum lo, inn le lo kan tum lo, ramnuam ramṭha zong kan tum lo. Zeidah kan ti khawh tawk tein kan nunnak ah Pathian rian kan ṭuan khawh ve lai ti hi keimah zong hi ka tlamtlin lo bu le ka chamhbau bu ah ka von i seh chihmi le ka nun hnawhchan a si caah hika ummi vialte zong rian kan ṭuan a ṭha tuk. Kan, kan nunnak, kan caan, kan ti khawh tawk in Khrihfabu caah amah Pathian caah zaanghlei a cawimi le thazaang a chuahmi si ko hna usih timi kha tuzan lei caan ah Pathian bia in thazaang kan i pek khawhmi le kan i forhfial khawhmi siseh law kan zapi te caah Bawipa tu nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Kan zapi kan dir lai. Tuchun Bawipa ni thiang ah a tlang thiang ah ra in a nungmi Pathian a thangṭhattu Pathian dawtmi fanu fapa nan dihlak cungah a hmun zungzalmi sertu Pa Pathian a dawtnak, Fapa Jesuh Khrih vel le ṭhatnak, Thiang Thlarau umpi lamhruai fimchimhnak le a thiangmi hawikomhnak hna cu atu in zungzal tiang dong loin hmun camcin ko seh.